gatitos y gatitas, hoy les traigo un canal más para ustedes. Entonces lo que voy a hacer slime. Acá tenemos todo. Se derrama esto. Y les traigo las cositas. Se parece como un jabón, pero no es un jabón. Ustedes saben cómo amo hacer slime y yo estoy muy emocionada por hacer slime. Bueno, vamos a comenzar haciendo la goma, o sea, poniendo la goma. ¡Oh, Dios mío! Mucho ya este. Mira. Tía, ¿cómo voy a hacer eso? Ay, espero que no. Ay, me manché con la goma. Qué papel. No quiero Podemos ir a la fiesta. Está bien. Podemos tomarnos unos minutos. Compartir este increíble atardecer lo vale. No sé si se puede salir. Solo quedan unos minutos hasta la coronación de las parejas Twister. Y mantequilla de Marija de Chelsea no están aquí. Yo, el grandioso príncipe mago Noto. Ya bueno, hicimos ese corte. Mira cuánto llenamos. Y vamos a hacerlo más. Muy bien. Caramelo, palomita, aparece. Ay, me olvidé de traer una cuchara, chicos. Ahorita venimos. Funcionó. Esa. Ahorita ya la traigo, ya que está listo. Y vamos a tirar. Ay, estaba justo para tirar y... Creo que le eché mucho o puede ser así. No. Estoy echando un poquitito nada más y ya pienso que todo se ha hecho. No, yo no he hecho demasiado, chicos. Bueno, chicos, les comento que es de noche. ¡Fuera! Oh, Dios mío. No era una buena idea hacer esto. No sé si este es el mal. Coméntenme, chicos, en los comentarios. Mi sobrina está acá. Hacer slime. Ya bueno, vamos a seguir haciendo el... Me pasé, mucho. Esto no hay como lo pensarían. No, es goma, sigue siendo goma. Oh no, eso se me lados, chicos, me pasé. No, chicos, no está subiendo el objetivo. No les puedo enseñar ya. Quiero raspar, pero no se hace. No sale, no sé qué falta. Mira, ya eché goma. Goma. Eché detergente y no se hace. ¿Qué pasa? Ahorita venimos. Vamos a tener segunda parte.